Jadi Nabi SAW katakan dalam satu hadis, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'ya fil jannah. Artinya, barang siapa menghidupkan sunnahku, kata Nabi SAW, sungguh dia cinta kepadaku. Barang siapa yang cinta kepadaku, kata Nabi SAW, pasti bersamaku surganya Allah SWT. Maka sunnah terbesar daripada Nabi SAW adalah dakwah ilallah, adu ilallah, mengajak manusia untuk taat kepada Allah SWT. Maksudnya hadirin, macam mana dakwah ini untuk memperbaiki kesalahpahaman kita selama ini, bahwasanya harta kita, diri kita bukan milik kita, istri kita bukan milik kita, mobil, rumah, bukan milik kita, melainkan semuanya adalah milik daripada Allah SWT. Selama ini kan kita salah paham, kita beranggapan semua ini adalah milik kita, tetapi ini adalah titipan daripada Allah SWT. Maka ini mau kita perbaiki untuk mengeluarkan keyakinan-keyakinan kita yang buruk, keyakinan-keyakinan kita ini kepada benda-benda dunia, dan memasukkan keyakinan hanya kepada Allah SWT. Inilah maksud daripada dakwah itu tadi. Macam mana ketika di zaman para sahabat, satu orang anak kecil paham kepada agama Allah SWT, maka ketika dia bolak-balik berangkat ke masjid, ditengoknya lah di depan masjid itu teman-teman sebaya dia ini berangkat ke masjid sama ayah-ayah mereka, sementara dia tidak. Maka dia bertanya dalam hatinya, aina anta abi, di mana wahai engkau abi, di mana engkau wahai ayahku. Maka dia pulang kepada ibunya, wahai ibu, ku tengok anak-anak seusiaku ini berangkat ke masjid ini bersama ayah-ayah mereka. Lantas di mana ayahku, wahai ibu? Maka ibu daripada si anak ini tadi katakan, wahai anakku Ya'la, seandainya kau bertemu dengan ayahmu, maka kau berangkat jumpai Rasulullah SAW. Maka dengan penuh gembira, si anak ini tadi menjumpai daripada Rasulullah SAW. Maka dia tanyakan kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, aku ini udah rindu kali sama ayahku. Aku rindu kali sama ayahku. Aku ingin bertemu ayahku. Kata ibuku, seandainya aku mau bertemu dengan ayahku, maka jumpain daripada Rasulullah SAW. Maka Rasulullah SAW satu orang yang paham, mengerti dengan keadaan. Maka dia katakan kepada si anak ini tadi, wahai anakku, wahai Ya'la, kalau begitu pulanglah, minta izin dengan ibumu, kau ini akan berangkat bersamaku. Maka satu orang ibu yang paham dengan agama, dia pulang, anak ini tadi, wahai ibu, aku mau berangkat bersama Rasulullah SAW. Maka dipersiapkan tasnya, bekalnya dipersiapkan, makanan dipersiapkan, minuman dipersiapkan. Semua keperluan daripada anaknya ini tadi dipersiapkan untuk berangkat bersama Rasulullah SAW. Maka dalam perjalanan bersama Rasulullah SAW menaikin seekor kuda, maka seorang sahabat kecil ini tadi, Ya'la radhiyallahu anhu, duduk di pangkuan daripada Rasulullah SAW dengan menunggangin kuda. Dalam perjalanan, satu busur panah datang melesat tajam kepada arah Rasulullah SAW. Maka dengan gagah perkasa si anak ini tadi membusungkan dadanya untuk menangkis daripada anak panah ini tadi supaya tidak terkena daripada Rasulullah SAW. Maka anak panah ini tadi tertancap di dalam dada daripada si anak ini tadi. Maka Ya'la pun terjatuh daripada kuda, Rasulullah turun daripada kuda, maka Rasulullah pun meneteskan air mata. Maka si anak ini dalam keadaan sakratul maut, dia menatap ke arah langit. Maka dia katakan kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, aku melihat begitu indah ke arah langit, cahaya yang begitu indah, begitu terang, begitu hebat. Aku melihat wajah yang begitu tampan. Maka dikatakan Rasulullah, itu adalah ayahmu yang telah syahid di medan jihad. Maka kalau begitu wahai Rasulullah, sampaikan salamku dan salam ayahku, bahwasanya kami akan menunggu ibu kami di pintu surganya Allah SWT. Berkirim salam ayahnya dari surga Allah SWT.
ya kan? Maka Rasulullah pun meneteskan air mata. Maka hadirin rahmatullah SWT, begitulah pengorbanan satu orang sahabat untuk mengamalkan daripada sunnah Nabi SAW. Tidak rela kekasih daripada Allah SWT terluka oleh musuh. Maka Rasulullah pulang, dia sampaikan kepada ibunya bahwasanya suami dan anaknya ini telah berkirim salam, telah menanti seorang ibu, seorang bidadari di pintu surganya Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah semua bersedia.